Semua manusia akan berakhir sama, yaitu mati. Araq tian ndeq pade mati. Nah, mangkin niki pelungguh tiang bisa berbeda, tapi nanti di akhirnya kita akan sama. Setelah kita sama, kita akan berbeda lagi. Napi toq perbedaan? Perbedaannya adalah amal ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang akan berbeda. Jadi, pacu kembawan dunia sini, insya Allah amal kita akan banyak, amal soleh. Tetapi ketika pelungguh tiang abot, males mangkin, maka amal ibadah, amal kebaikan kita juga akan sedikit. Oleh karena itu, mari, mumpung masih pade tican irup, pade tican sehat, lemaq de minah jari tipah, lemaq de mele pacu. Ndeqn tao nguit, de minah senteruk. Nah, kaq naon-naon menike pacu, leq laeq lalo hadir ke majelis taklim Tuan Guru anu, Suparman. Ndeqn araq kene. Mumpung semasih tican sehat dawek, kita pergunakan kesempatan ini untuk taqarrub ilallah, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebih-lebih, semangkinan niki, kita hari besok, pelungguh tiang besok akan masuki 9 Zulhijjah atau hari Arafah. Inggih, berbahasa Al-Mukarram saq baruq. Tarwiyah, mangkin niki hari Tarwiyah, hari ke-8, tanggal 8. Untuk persiapan bagi yang melaksanakan ibadah haji, tanggal 9 wukuf di Arafah, di mana kita itu siapa saja yang mampu untuk berpuasa ndawegang. Tiang jaq ndeq puase jelo sini laguq lemaq, insya Allah lemaq aru jaq. Sengaq kembeq. Termasuk dari kehebatan bagi mereka-mereka yang berpuasa pada tanggal 9 Zulhijjah atau hari Arafah itu adalah ketika dia bangkit dari kuburnya, dimentoe siliq ke kubur lemaq pelungguh tiang, entantun, tesalam terus siq malaikat. Oni saq wah puase tanggal 9 Arafah, tegading terus, tepetoe terus. Ini kelebihan bagi mereka yang puasa pada tanggal 9 Zulhijjah, lemaq aru ini. Dawegang. Dawegang saq berkesempatan, uli lamun ndeq mampu, jaq uli ape? Nggih. Lamun ndeq mampu, jaq uli siq uzur, siq kembe atau siq abot, siq males. Uli daweg sepekayunan sunat soal niki. Karena apa? Allah Ta'ala tidak pernah akan menyiksa hambanya lantaran meninggalkan perbuatan sunnah. Tetapi Allah akan menyiksa hambanya lantaran meninggalkan kewajiban. Sembahyang saq lime waktu, fardu saq lime waktu, puase dan segala macamnya kita tinggalkan, ie lain taq teberok, ie lain taq tesiksa, ya. Tetapi ketika kita meninggalkan ibadah sunnah, maka kita tidak akan diazab oleh Allah Ta'ala. Sebenarnya ibadah sunnah ini adalah sebagai penambal kekurangan-kekurangan. Ie jari nembel kekurangan-kekurangan saq araq ke dalem ibadah fardu. Ie kin temanikang pelungguh tiang untuk melaksanakan ibadah sunnah. Hadirin hadirat sami jemaah rahimakumullah. Inggih, lebih-lebih besok ini berkorban, saq berkemampuan. Orang yang berkemampuan dan berkemauan. Lueq dengan berkemampuan, laguq berkemauan ndeq. Kadang-kadang tican harte bende lueq laguq abot. Ikin tiang, niki badeq. Saq taon kejiq. Hanya mungkin di Desa Katek. Abe tiang kan pengajian entung bulan di kantor desa. Ini jari hadir kades, kepale, BPD. Minimal, ini kene kepale, adeq araq jari rimen kades-kades niki. Ndeq saq bebas laloq. para kadus-kadus inti, alhamdulillah. Sudah dua periode, Bu, tetep untuk mangkin lebih 2 tahun niki bekorban. Setiap kadus niki, setiap staf itu sepotong gaji, Pak Kadus, untuk ikut berkorban. Jadi, sepotong gaji, piran 2 tahun penjulu niki, kadus jari bekorban. Selapuq kadus, sehingga empat sampi tegorok tetep. Mungkin bisa diikuti oleh desa-desa yang lain. Para kadus itu tepotong nggak, iya, tak lebih ni kaya. Dia kok kita kepeng selung-selung tak bekorban. Tepotong gajin kadus. Ini satu sampi niki untuk tujuh orang. Jadi sekitar lamun empat niki 28 dengan. 19 kadus ditambah dengan staf-staf BPD, akhirnya menjadi 28. Jadi empat. Tahun saq juluan niki kadus, tahun saq uiq niki seninen kadus. Mangkin niki seronce ni. Sai empo korban side? Araq kene anak, araq kene inaq, araq kene amaq, ike pekorban. Hebat. Ye jari tulen-tulen lemaq kene. Uah bekorban ame meleq uah nyeken saq jari kadus. Alhamdulillah. Mangkin punggung tiang ini, ye atur ke tiang. Dakwah, muraqan te bekorban isiq sampi ketimbang isiq bembeq. Muraqan, jauh lebih murah bekorban isiq sampi ketimbang bembeq. Kenapa? Sengaq lamun bembeq jari 3, 4, 5 jute aji. Mesaq sudang taq bekorban. Laguq lamun taq beli sampi nani tematung kancen tepituq, pade pire nini tenyogel, mukar? 2 juta, 2 juta 400. Mukali pitu lah, mokoh. Pade amaraq model. Ini mokoh. La ilaha illallah. Pire jarine tu lamun 2000, 2 juta 400 itu kali pitu. La ilaha illallah. Anu beleq gati aran pade bekorban. Daweq. Yang belum terutama. Ini separuh kendaraan dunia doang pade beli. Ya. 16 juta 800. Sakniki jeq pade 2 juta, berarti mau 14 juta siq beli jari. Waalaikumsalam. Kendaraan dunia yang sangat mahal, kuawen tebeli. Sementara kendaraan akhirat saq murah, ndeq mampu beli. Coba bayangkan. Kendaraan dunia niki paling 3, 4 taun jaet, side. Sementara kendaraan akhirat, kita ini tidak mampu. Bahkan ini untuk selama-lamanya. Rugin telaluq laun punggung tiang ketika tidak berkorban itu. Mungkin dawegang. Saq berkesempatan. Anu nang kete jawab tiang. Lah sing ngeredit ke montor, tie ye kena araq baung ke montor. Angkaq dakan sabi niki ngeredit be kembe. Entong bulan umpame, nyetor kenal Mukarram, 200 ribu umpame. Mu kali setahun itu tak 2 juta 400. Lamun taq mule pade perhatian diriq, laguq manusie mangkin anu mayus-mayus. Nani beli alasan, corona nani bekorban, alasan. Sebenarnya alasan doang nih. Hadirin hadirat sami jemaah rahimakumullah. Jari ni ibadah korban itu saq mampu daweq. Laguq basen Imam Hanafi, "Al-udhiyatu wajibun ala kulli muslimin muqimin musirin." Kata Imam Hanafi, wajib korban itu bagi orang muslim yang mampu. Mampu. Laguq lamun ndeq mampu, jari ndeq, jari niki. Laguq insyaallah mampu pelungguh tiang. Laguq iye wah. Siq abot-abot pelungguh tiang. Sengaq kembe, basen Nabi, "Khiyaru ummati yudahhuna, wa syiraru ummati la yudahhun." Paling solah umat kaku, basen Nabi, adalah orang-orang yang umatku yang berkorban, wa syiraru ummati, dan sejelek-jelek, seburuk-buruk umatku adalah orang yang tak mau berkorban. Beraqan maq jari dengan bagus atau dengan lengeq bayoq? Angkaq. Angkaq abot-abot. Deman rais. Hak care daye ape siq bekorban, bembeq atau sampi? Bembeq. Saq nini atau saq mame? Bembeqan kenang, bembeq nini atau bembeq mame siq bekorban? Oh, lamun nine jaq, lamun manusie nine, nine siq bekorban. Lamun mame jaq, mame siq bekorban. Oh, bagus. Lamun care lauq jeq, ndeq gati kanggoq bembeq nine. Kembeq meneken. Wah, ndaraq balongan bembeq nine ni, lemaq die tunggang lemaq. Ndeq gae nekaq. Hukum. Basen hukum ke dalam kitab, "Wa innama tajuzul udhiyatu min arba'ati asnafin minal hayawan, al-ibili wal ghanami wal ma'zi, zukuriha wa inasiha." Jari saq kanggo binatang siq bekorban araq empat. Onte, sampi atau kuao, bembeq jamaq, dait bembeq kiblas atau domba. Hanya empat. Zukuriha wa inasiha. Nine maupun mame bau doang. Ndeq, lamun care lauq iatur ke tiang, ndeq kanggoq gati bembeq nine. Ndaraq balongan lemaq punya. Lasing oke pete kekuatan balong jiq tiang jaran bae isiq. Jaran saq kuat ape aran? Kuat pelai. Laguq hukum mengkene ndeq jari ndeq, ndeq. Baik ini untuk binatang, baik untuk sampi atau kuau nine atau bembeq nine maupun bembeq mame bau doang. Silahkan. Laguq onyaq-onyaq ah, belum undang ini. Wan tedait soal ini. Untuk binatang korban itu adalah yang bisa dijadikan harus memenuhi syarat. Yang pertama, syaratnya adalah wa minal baqari ma tammat lahu sintani wa ta'ina fis salisah. Lamun sampi siq te begorok, saq jari siq te bekorban adalah sampi saq berumur 2 taun tame telu. 2 taun tame telu. Lamun bembeq jamaq, semenuan juaq bembeq jamaq, umur 2 taun tame telu. Lamun bembeq kiblas, nie setaun tame due. Setaun lebih. Lamun bembeq kiblas niki. Lamun onte, 5 taun lebih. Araq bekorban siq onte. Ya. Oh, laguq leq TV je wah, ya. Ya. Ente. Ape kene? Oh. Nggih. Jari, lamun bekorban siq onte 5 taun tame enem. Lamun sampi atau kuau 2 taun tame telu. Lueq wonten kendaitan niki, saq engkadu gigi nempuk niki, bembeq niki, wah nempuk gigi, be kanggo pinaq korban niki. Laguq ternyate araq celah-celah pelungguh tiang niki. Lueq saq jail-jail niki. Mangkaq nu hentung wan catok gigin bembeq. Adin saq congang, adin saq empuk uni. Ikin nyonyaq bati pelungguh tiang. Ha, jari bedose. Ite saq bekorban atau nie saq tukang catok, kepin niki? Tukang catok. Tukang catok ye bedose. Minal ibili wal baqari yakfil wahid an wahidin ila sab'atin kulluhum yuridul qurban. Lamun sampi, bau sekeq sampi untuk satu orang, dua orang, tiga orang, sampai paling lueqin pituq dengan. Sampi atau onte. Sekeq onte atau sekeq sampi bau untuk satu orang, sampai paling lueqin pituq dengan. Untuk sampi. Ane taq kecen tenem bau, kecen telime bau. Kulluhum yuridul qurbata. Nah, ini. Laguq sepituq ie harus pade niat untuk bekorban. Misal mangkin Tuan Guru Suparman nyeken mite ajari ngiring naq bekorban. Sekeq, wah nyogol, due, telu, empat, lime, enem. Muq karing sekeq. Mae gamaq jemaah milu, mae karing sekeq ie. Adin cukup kacen tepituq base. Boyaq, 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 ndeq naraq. Jangke lemaq aru naq begorok, ndeq naraq. Mai. Milu side Haji Masue, milu untuk mai. Mah. Oh, pire saq nyogol? 2 juta 400. Ni ke nyogol. Laguq anu, jangan ngetang kalau karo, berembe. Nah, ni kepeng saq 2 juta 400. Kemilu nyogol doang. Terus, bareh dia selesai begorok, beng kejangan hajian 2 juta 400. Bau natan deh. Ini. Tiang kemilu nyogol, laguq ndeq kemilu bekorban sekedar ke bait jangan. Sing lelahan mite kance mengkaring sekeq, mun tiang milung kelah mah. Kenyogol, kepeng 2 juta 400, laguq bareh dia selesai begorok, ngebeng kejangan, maraq ajian 2 juta 400. Kanggo atau ndeq? Falau arada ahaduhum binasbillah au kana kafiran la yajuz. Lamun maraq niki model, kan berarti ndeq maksud lapuq napa de beniat korban. Sekeq niki jikalau ada salah satu di antara yang tujuh itu yang menginginkan dagingnya, maka la yajuzu, tidak boleh. Ndeq bau maraq niki, anak kecil menem bae. Jak milu tiang. Nah, nggih. Nah, terus ini araq jemaah beketuan ini. Berembe hukum bekorban isiq binatang korban yang polak songo? Polak songon, bau atau ndeq? Jadi yang diperbolehkan itu lah ya apa? Yang boleh ya. Yang boleh itu adalah allati la qarna laha, boleh. Artinya binatang saq dakan sabini naraq songon atau polak songon, bau masih. Sengaq bukan termasuk daging. Ndeq termasuk daging. Araq wah ndaran songo. Saget araq niki. Nah, lamun songo niki bukan termasuk daging, sehingga anina polak songon pun boleh. Terus, araq jemaah ngusul, berembe lamun sampi saq tebantot? Ape kenen tebantot? Dari lauk tebantot. Apa? Nah, tepeleng batun teleng. Kembeng gen tepeleng. Apa tujuan tebantot? Sediq batun telor niki. Aden saq mokoh. Nah, dikebiri bahasa Indonesianya itu, lamun wah tebantot kuawa tu bembeq niki atau sampi niki ternyata bertambah gemuk, sere mokoh, maka boleh dijadikan korban. Laguq lamun tebantot ternyata bertambah kurang, sere kurus, berarti ndak boleh itu dijadikan korban. Berembe lamun binatang niki gorong, napi kenen gorong? Ya? Napi kenen gorong, wikan gorong? Sekeq batun telor. Gorong, apa bahasa Daye? Borot. Oh, lamun care lauk, gorong. Gorong, sekeq batun telor. Manusia araq gorong? Inaq-inaq mungkin yang lebih tahu. Mungkin ibu-ibu yang lebih tahu lamun araq selamun gorong. Berembe lamun binatang niki gorong, sekeq batun telor, itu sengaq ie ruen eleqn lahir maraq niki, maka diperbolehkan. Boleh. Itu kalau itu binatang itu gorong. Boleh. Terus, wat taula. Boleh juga berkorban dengan binatang taula. Apa itu taula? Hiya al-majnunah. Yaitu binatang yang jogang. Ini. Napi aran lamun sampi saq pengamuk-ngamuk niki? Galak. Nah, nggih. Saq galak boleh. Boleh. Wala yajuzu, tidak boleh berkorban dengan binatang yang bagaimana? Al-umya, binatang yang laisa laha ainani, binatang saq buta, buta seduaq mata, ndak sah itu. Walal arja, juga tidak boleh berkorban dengan binatang yang allati tamshi bi salasati qawaima, binatang saq tempang. Tempang. Demplang cara niki. Nggih. Demplang. Misalnya mangkin sehat, mangkin binatang korban beli sehat. Ternyata lemaq aru taq mulai bekorban, mu demplang. Berembe bau te ndeq? Bau ndeq pinaq jadi korban? Ndeq bau sengaq anu demplang. Misalnya mangkin, lueq beli sampi, beli bembeq, demplang sampi saq niki. Ternyata besok di hari Selasa ini, ie taun hari nahar penyembelihan, sehat engkah demplang. Bau ndeq tepinaq jari korban? Sengaq lebih sehat, berarti bau. Yang jadi masalah itu adalah neken saq begorok niki doang. Ning kanggo demplang. Lamun wah sehat, uwiq demplang mangkin ketika kita akan menyembelih itu sehat, ndak apa-apa, boleh. Terus selanjutnya adalah wa awwalu waqtiha ba'da salati fil misr wa la yadhbahu qablaha. Ie taoq tebegorok binatang korban niki piran? Piran tebegorok binatang korban? Sebelum hari raya ataukah sesudah hari raya? Tiang? Sebelum. Ande taq sesudah hari raya, ande taq sebelum hari raya tebegorok? Oke. Maraq piran araq niki lauq bekorban. Kebiaq nani lemaq arun tari nani bekorban. Sing gorok bembeq lueq gati. Kembeq mungkin marun bekorban. Adin araq jari sinaq petaeq dan sinaq roah. Laguq waktu ndeq ie. Wa awwal waqtiha, wa awal waktu berkorban itu adalah ba'da sholati, setelah selesai sholat. Wala yazbahu qablaha, tidak sah menyembelih korban itu sebelum melaksanakan sholat. Araq bekorban deman selesai sembahyang bekorban. Berarti itu tidak sah. Berembe jarin meno? Jari sedekah biasa jari. Insya Allah mangkin. Ba'da sholat ini kita yang bekorban. Saq taoq taq bekorban itu, ya selesai sembahyang. Insya Allah mangkin. Jemaah saq nini, paoq muntung teke ini, paoq naning ini, ie taun hari raya umpame jam 8. Paling jam 9 selesai, nggih. Nah, mu tiang tu kating umpame ni mulai hari raya tu jam 10 umpame. Ie tokaq selesai jam 11. Nah, bu tiang, saq niki kating tokaq bekorban, sementare jemaah saq nini muntung teke paoq naning ini, ie taoqn selesai nie jam 9, tiang totoq selesai jam 11, kanggo kendeq bekorban nurut saq nini? Berembe? Kan tiang tu ndeq keman selesai, laguq waktu begorok ketu. Sementare saq kenurut tu paoq naning be mai. Ie be selesai, jemaah paoq naning tu bekorban sembahyang hari raya. Ie keturut ngaku dawet tu ndeq. Ndeq bau sengaq tiang, ndeq tiang saq bekorban, ndeq keman selesai. Laguq ande bekorban pelungguh nini, ndeq nurut tiang saq tu kating, turut embe saq taoq pade bekorban niki ie tenurut. Selesai kita di tempat itu, ie ne begorok. Nah, ini ilmu ini, ilmu yang jarang kadang-kadang. Sai jari begorok niki, apakah harus kiai? Lamun ndeq jari kiai, wal afdalu أن يذبح بنفسه إن قدر، وإلا يأمر غيره. Paling utame ne jaq lamun tepegorok korban niki, pegorok diriq, ipin. Dakaq sampe bini-bini, inaq-inaq siaq mangkin bekorban, gorok diriq, pegorok diriq. إن قدر, jika mampu. Laguq lamun ndeq mampu, يأمر غيره, kanggo tenyuruh dengan lain. Nah, ini pertanyaannya. Sebenarnya lueq salah persepsi. Kenapa binatang korban atau jangan-jangan saq roah ini kadang-kadang belemu, kadang-kadang ngeruh, kadang-kadang beaq jangan? Napi penyebab? Separo nien jemaah sini, ngai anu, angkat lalo kelas lalo terangkat kelelek. Berembe tu mending angkat kelelek, nyekeng begorok. Segala nak maraq onyil lah, tak begorok. Atau anu endah unin dimanjatit. Buaq nyiur. Kiai entien njatit buaq nyiur, anu, berembe tu manjatit lasing harus ngangkang atau begorok. Nah, ini. Jari nampure para kiai-kiai, ini tidak biasanya lamun saq mambuq jangan, ngeruh jangan niki tidak mengikuti sunnah Rasulullah. Cara penyembelihannya tidak mengikuti sunnah Rasulullah. Sunnah Rasulullah itu adalah ampure. Lamun tebegorok niki, empat jari atau semar niki, tetep eleq kenansang belung niki. Ukur ni siq lime jari atau empat jari. Nah, iye mulai begorok. Iye belung apa aran, iye ukur siq lime jari atau empat jari. Nah, niki mulai begorok. Ndeq maq mele mauq belung, ye ndeq. Araq belung care daye. Angkat. Ini laun separo. Nah, tunggur Suparman, sagai tadi saq lueq pulihne belung. Ukurannya niki empat jari. Sampunan saq atas laloq masih endah. Lamun meni tan ukur siq kiai, atasan kiai, jadi saq kediq bono belung kiai. Ini sunnah. Empat jari atau lime jari ukur. Rek. Nah, niki elit ni begorok. Berembe care begorok pelungguh? Berembe tang begorok kiai? Biase saq berembe? Nah, ukur ni siq empat jari atau lime jari. Nah, atau kedue, ie pade keliru adalah kita itu jangan menyembelih ketika binatang itu memasukkan napasnya. Nyeke saq nyogol lembo kene tuh, ye lain tuh pade ngeles. Nah, ini tuh pade keliru. Nyikin mambuq, belemu, ngeruh, jangan separo. Bauan niki. Nah, lamun tepade begorok, nggih, anti nyeke saq, nyeke saq nyogol lembo, ke nyeke saq nyogol. Iye lain temulai ngeles terus. Ini laun separo kalah siq tukang mecang. Mecang kacen 10 solah. Siap, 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 siap. Les langsung. Anti injul. Belum hitam kiai. Ngeles langsung ndeq. Nah, antihin julu, nyeken saq, oh, ni, iye, lain tu mulai ngeles. Insya Allah dijamin halal, dijamin tidak ngeruh, dijamin tidak banyak lemun dengan korban. Nah, ini ilmu mungkin banyak yang belum tahu, mungkin mafikan nani. Jari nanti nyeken saq sugul lembo keniki, ye lain te. Laun seperti yang girang kemasi, kalah tisi pemecah. Ane siap, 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 pun les terus. Padahal nyeken nama embo kan laun binatang ni. Anti nyeken saq, nah, Takkan semi siap punin pemecang kembeq laguq lamun masih dalem embuk enjah sampunan juk tahan bejulu. Tegel isiq oram-oram nih. Nanti dulu lah. Nah. Insya Allah. Due syarat niki. Anu siq lampaq ime atau empat nyari, kemudian ye lain lamun sugul embuk ni lain te ngeles. Inaq-inaq pun demikian. Ning kanggo dengan nine begorok. Kanggo, kembeq ndeq. Coba lemaq lamun araq gorok sampi, kaum inaq-inaq ye jari mecang. Ndak apa-apa, pade beselana ketat-ketat kembeq. Aq ruen inaq untung teke. Pade apa aranen? Pade bekontol, ai mame tu, nggak rapet-rapet. Inaq-inaq doang jari begorok, ndak apa-apa. Nah, ketika kita menyembelih itu, ketika kita menyembelih, eling-eling itu. Baca, iya, baca, "Bismillahirrahmanirrahim." Araq sopoq paham, aden saq tekebir bae pire saq keluiq naen. Lamun bembeq empat naen, "Bismillahirrahmanirrahim, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah." Aden saq empat bae. Mun manok due naen, Buat ape tegorok saq menentang sunah Nabi? Apakah selapuq binatang? Ndeq. Saq binatang korban, binatang akikah, atau binatang saq tegorok-gorok roah ini, wah. Lamun manok ngokor kadu ime. Dong. Dade ento mah pade begorok, ndeq lamun manok keji. Tiang wiq muq ilmu gegirang gorok bebek. Kembing kin bebek atau pelai nyoar bae. Kadang-kadang leq atas bungus bale lai. Girang ndeq? Kembeq. Berembe care? Ternyate salah care ente begorok. Ikin sampe nyoar niki. Tiang wiwi kenal ni, mule jaq lamun gorok bebek, kok boyaq pengkorong, hingga begorok. Korong entar sentama leq dalem karung, ade saq ndilo nyoar. Ternyata, tiang wiq mu ilmu. Wikan ilmu. Ade saq begorok bebek atau godok niki ndeq-ndeq nyoar. Jeneng atasan, saq tepeleng belung, ndeq-ndeq saq bawaq lalo maraq manok. Jeneng niki taoq, jeneng pandas. Nah, pandas, insya Allah dijamin tidak nyoar dia itu. Ndeq nyoar walaupun pandas. Munggan tiang mukenget, mun kat suruh begorok, tiang sekep mukenget. Kaget kat suruh begorok onte, oni. Kembeq, kepeliq baun tebelung, lamun tejari kiai gorok onte. Sengaq onte, ndeqman tegorok niki. Niki tun tegorok, kendeket naen niki tun tegorok onte. Papah leq kan belo belongan nie. Lantan belo. Keneket naen julu niki tun tegorok onte. Tiang mukenget bae. Anding kat suruh gorok onte jaq leq bongko belo. Nu lantan belongan onte silaq. Ternyate gorok onte niki taoq. Lamun bebek, bodok, sejenis ape aranen? Jenis-jenis niki jaq, niki ade saq ndeq nyoar, niki tegorok pandes. Insya Allah, ndeq naq kesur, ndeq naq nyoar niki. Laguq leq salah care, pelungguh tiang ikin. Tengaq tun gorok kon separuh ikin, beh, ikin leq nyoar julu. Itu cara menyembelih. Selanjutnya adalah ayyadzbaha binafsihi, agar menyembelih dengan dirinya sendiri. Bu, berembe wayah ente begorok niki tadi, mulai waktu setelah selesai salat Idul Adha sampai sebelum terbenam matahari tanggal 13. Ngon empat jelo waktu ente bekorban niki ampure. Tanggal 10 selesai hari raya, tanggal 10, terus tanggal 11, tanggal 12, tanggal 13. Mangkin anin mangkin tanggal 13 masih tebau bekorban mangkin. Sebelum terbenam matahari. Ngoneq waktu bekorban. Yakin ampure. Ande naq sopoq gubuk niki lueq dengan naq bekorban, ie betet ngiring, "Ah, side bekorban jelo sini." Oh, side lemaq, side senawah, side lah. Ndak apa-apa, selama 4 hari waktu untuk kita bekorban. Tanggal 10 hari Nahar, tanggal 11, 12, 13 hari Tasyrik untuk waktu kita berkorban. Niki pade taharamang, pade puase. Ini tanggal 10 sampai 11, 12, 12. Ada saq pade itu, pade bekorban. Niki pire tiang pade bekorban, lueq tiang pade bekorban, Om Karam? Pire sampi nini? Alhamdulillah. Mun niki lauk jaq be kurang, wah. Kambing king kurang, be wah lueqan saq wah. Lueqan saq wah de sandiqman. Laguq lamun care lauk, jene ngerit, model bekorban care lauk. Berembe? Lengkap, nie. Ruen, sejadah. Pade masih? Oh, nggih. Malik eritan ni malik. Ruen nyiur, ruen beras, ruen ragi, ruen penyeong, sogon, ruen genceng, ruen sedot, ruen kocor, ruen senduk. Cukup. Boye ni goloh tiang, masih kurang ni, ni kenapa? Kompor. Kembeq side lemaq ke padang mahsyar meriap tu mengemi lemaq. Ini lengkap masih lagi ringan. Sekedar payung, ya. Nah, pecot ni dah. Muaraq jemaah borong anak bekorban mule. Mule borong kaq bekorban ini. Kembeq maq borong? Ndaraq pecot pun. Kelelah kelelirut pecot tu ni, man. Aran waktu niki tuan bekorban adalah jelo Senin waktu piran niki. Senin, bu Ahad niki lelah anak lo boyaq toko nutup doang. Mbe to kamu pecot tu ni. Aji anak seno pecot tu ni. Mu araq dokar dait kesekeq tu ni, ie to ketaek leq dokar sengaje engkuah. Lalo rayu kusir. Ade saq mele tebeli pecot nae gamaq bapak anu. Aku beli pecot, gamaq mai mesaq ke bekorban lemaq ndaraq pecot pun. Mai, gamaq mai beli lelah terayu, maka-maka nebeng ke si kusir nike jari 35 si nebeng. Saq wajib itu bukan pecutnya, bukan sejadahnya. Yang wajib itu adalah binatang korbannya. Binatangnya yang wajib. Wa yustahabbu an yahdura bi nafsihi inda zabhi. Disunnahkan agar hadir ketika kita menyembelih itu. Ini ada yang tak nyuruh dengan lain, ajari pegorok dawek. Ada yang saq hadir, ikut menyaksikan ketika penyembelihan. Korban ini, bahasa ulama, araq due macam, sekalipun berbeda-beda pendapat, ya. Due macam pendapat ulama tentang binatang korban. Binatang korban itu ada yang dikatakan binatang korban wajib, ada yang korban sunnah. Korban wajib niki adalah ndeqn kanggo saq berkorban niki ya mbait isi. Tai-tai naran waye ndeqn kanggo. Wala ya'khudhu syai'an, ndeqn kanggo mbait sedikit apapun. Korban wajib itu ndak boleh si pemilik korban itu untuk mengambil dagingnya. Sekediq-kediq pun ndak boleh. Laguq lamun korban sunnah, kalau korban sunnah itu boleh mengambil sepertiga dari dagingnya itu, korban sunnah. Napi beden korban sunnah kance korban wajib? Kalau korban wajib itu lueq dengan naon? Becerite teken dengan lueq. Misal mangkin Tuan Guru Suparman bekorban. Wah. Tuan Guru Suparman bekorban, tewikan siq dengan lueq. Nah, berarti dia korban wajib. Berarti ndeqn kanggo ndarang, jangan. Laguq lamun korban sunnah, ndeqn araq dengan atau becerite-rite tiang. Enggaq nyeri naon sekedar koran kedoang saq koran kuah. Enggaq nyeri naon niki. Ternyata hari ini hari raya Idul Adha, langsung tiang begorok. Nah, berarti tanggong kembait sepertelu. Daging niki kanggo pas pertelu. Punani, Tuan Guru Suparman. Isiq melet kaya siq jangan. Kaya ku melet. Umpama ni, lumbar nyarakan peken sampi. Ada sendeq tetaun siq dengah. Jari apam sampi, Tuan Guru? Onang. Jari apam, Tuan Guru? Pipir aja sampi. Jari 16 juta. Mah, baik. Jari apam jadi, Tuan Guru? Onang. Baik. Dateng balik, bedait di tiang umpama lah. Kebeliq sampi, Tuan Guru. Jari apam itu? Monang bae. Tedok bae. Lah, kendemen Tuan Guru ni nani ya. Jari apam je? Ternyata lemaq aru begorok. Anuq kenangking ketedok, beleq uiq dia kemele bejauh, meleki siq sepertelu. Dia naraq dengan tuan becerite-rite, melet laloq ke siq jangan, aran niki engkau tedok, beleq uiq. Oh, kaya demaq. Bau atau ndeq maraq niki? Bau sengaq dengan becerite-rite. Laguq nani wah becerite nani ke penendak. Jari apam, Tuan Guru? Jari korban. Oh, berarti bah. Wajib aning kanggo rasa-rasa. Aning kau berogong jari apam, Tuan Guru? Jari anyam. Berogong em jari. Padahal em korban. Lah lebih baik tedok diam. As-sukutu aula, diam itu lebih utama. Menang tedok bae. Bedait kance bupati. Jari apam, Tuan Guru Suparman? Orang kebogo sendem. Ternyata leman becerita demen wah bekorban. Anu, ino ada yang kasaq mau. Kamar rasa jangan, mulai siq jangan korban. Boleh itu. Asalkan jangan ada orang yang tahu. Terus selanjutnya yang tidak boleh makan itu adalah, lamun betukah berembe? Nah, ni, ya. Engkah mangkin, Jun. Mangkin Tuan Guru Suparman, an bekorban siq bembeq. Tiang ke bekorban siq bembeq. Tiang kan nike kanggo ngaken jangan korban ke tiang. Beliau juga ndak boleh makan binatang korbannya. Bu ande nenani. Kebetulan bareng ke bekorban. Tuan Guru, nih, kebeng mempung sekeq nih. Wah, aneh, side kebeng mempung sekeq. Kanggo atau ndeq? An betukahan. Kanggo, kanggo sengaq yang penting tiang ndeq ngaken jangan korban diriq. Beliau tidak akan makan daging korbannya sendiri. Nek dengan lain, kanggo maraq niki betukahan model. Pokok ndeq kanggo kaken jangan korban diriq. Ku mangkin, ente gorok sampi due mangkin, beliau bekelompok kacen pitu. Tiang ke bekelompok kacen kepitu. Bu nani, berembe ji care mangkin? Ada saq mau rasa jangan korban. Yang jelas, binatang korban kita ndeq kanggo ngaken. Beliau juga tidak boleh mendaran binatang korbannya sendiri. Kebetukah secara bungkul-bungkul. Tuan Guru, ya tiang kacen kepitu. Meh, bisa ambil, meh. Sampi tiku, tiang kacen kepitu. Boleh. Binatang korban itu boleh an yatasaddaqa, bersedekah, au yahiba, atau menghadiahkan, atau yahdiyahu, untuk menghadiahkan. Boleh. Jadi nampur, binatang korban itu tidak mesti harus disedekahkan semua. Boleh juga dihadiahkan. Pamen. Berhadiah ini kan kepada orang-orang kaya boleh. Mangkin Tuan Guru Suparman bekorban. Bekorban, an pesedekahan. Pengade empongan sekeq. Ak lalu hadiah Bapak Bupati. Nah, boleh, boleh. Dia ini mensedekahkan sebagiannya dan sebagiannya dihadiahkan kepada orang yang lebih mampu. Ndak apa-apa. Boleh kalau dihadiahkan. Laguq nini dah tiang berbicara nini. Langsung tebagi terus laguq. Araq informasi leq ken WA. Demen ke bace WA sawiq niki yang mukarram. Ini kupon. Kayun. Kupon daging korban. Kupon daging korban niki setiap orang mendapat, setiap kupon mendapatkan 20 kilo. Kayun, mele ya? 20 kilo. Kupon niki bagi mangkin. Mutama bait ento masih te Mekah. Kelebet ke bae, baca WA. Hebat ya 20 kilo ni. Tempat pengambilan di Saudi Arabia, wah. Allahu Akbar. Pire-pire sekaq ngongkos meleng. Laguq saq tebeng tame jok Mekah, ndeq tetebeng. Nah, terus yang tidak boleh makan itu binatang, tiang ke bekorban mangkin nggih. Bekorban. Sai saq muk tanggung siq tiang yen yang kanggo kaken binatang korban niki. Wa man wajaba alaihi nafaqatuh. Sai saq muk tanggung siq tiang, ning kanggo rasaq jangan korban ke tiang bekorban. Bedoeng kesenine, bedoeng kanak. Ning kanggo ni kaken binatang korban ke tiang ni. Laguq lamun koran lain, ye jari pedoman hukum niki adalah lain jangkih, lain pawon. Nah, ini. Lain jangkih, lain pawon, itu boleh. Misal mangkin, tiang bareng ke bale, sekeq bale kance beliau, ya. Laguq lain toq pawon, ke tiang iaq toq pawon, ke nie beliau iaq toq pawon. Maka pengurus Suparman ane ke tiang bekorban, kanggo beliau nerimaq binatang korban ke tiang, sengaq lain jangkih. Atau umpame mangkin, tiang sekeq bale kance inaq tuan, sekeq bale. Laguq lain pawon. Tiang niki toq pawon, inaq tuan niki toq pawon. Kanggo nerimaq. Laguq lamun sekeq taoq pawon. Tiang mangkin bareng ke ngemi kance inaq tuan, sekeq toq pawon, umpame. Sekeq toq pawon. Tetep sekeq toq pawon. Bu tiang ke bekorban, otomatis inaq tuan niki ndeqn mauq. Ndaran binatang korban ke tiang ndeqn mauq, ndeqn kanggo. Laguq mangkin, inaq tuan, ak bekorban kan. Sementare waktu bekelit juluq ngemi, au. Side pengemiq diriq betul kompor side. Adeq saq mauq rasaq jangan korban. Seminggu bekelin juluq ane. Bekorban gunane. Bekelin seminggu. Bau tende. Iye aran bersandiwara ini kije. Ya tulen-tulen sandiwara wah. Alasan ini yakin bekelin adeq saq mauq rasaq. Lemaq di selesai bekorban. Malik bareng, ndeqn bau niki. Misal mangkin, niki hukum. Tiang nyerah korban juk niki mangkin. Cuma untung teke niki korban sampi tiang. Tiang kan kanggo ngerasaq sekediq-kediq kanggo. Wah, serah. Bu malemaq bian si ngundang. Wah. Undang zikir. Silaang kaji masue tie adeq saq milu hadir nani zikir. Maq bian. Ternyata isim pekandoq adalah binatang korban ke saq uwi. Nah, laoq ngiring. Aku maiq jangan. Binatang korban saq uwi ini. Bau atau ndeq? Rembe. Nah, ini kan abis sedekah kemaliq. Tiang kan wah kenyerah mayang sebongkol ke pelungguh sami. Laguq ternyata mun pesedekah. Ndak apa-apa. Sengaq tiang wah taq serah. Laguq dendeq bersandiwara. Demin kanggo sedekah mun terus ie tan tong urus Suparma. Macem-macem untung teke. Nih, kebiang sampi nih, korban ke tie. Oke. Sedekah kelon. Sedekah kempungan lan. Alasan adeq saq tebetul ning kanggo bersandiwara. Korban. Korban niki untuk satu korban, sampi untuk tujuh orang. Ndeqn bau lebih. Ikin piran wah ni PDN, mahasiswa peraja IPDN. Nyogol ni. Pada 100.000 tan nyogol, siq beli sampi. Buturan bekorban. Bekorban niki kating taoqn serah binatang korban. Bukan ndeq kaken mangkin ni siq mahasiswa niki. Kanggo ndeq kaken binatang korban mesaq? Kanggo atau ndeq? Ndeq naq bekorban aran nie niki. Muka cen satak lasing. Penyogol pada 100.000, 100.000. Buan bekorban uni. Muka cen pire, kancen satak. Sekeq sampi. Unin kan hukum, sekeq sampi paling loen, itu bunia kancen bau atau ndeq. Ie aran bekele. Pada siq mangkin kan lueq sekolah-sekolah nani ni, SD-SD niki, SMP, SMA, sin suruh murid pensogol kepeng pada sekian-sekian, uleman pada bekorban ni. Kanggon kaken nien nu. Kembe, sengaq melebihi eleq target yang sudah ditentukan oleh hukum. Jadi kecen pituq paling lueq ning kanggo lebih. Punani sekeq sampi kecen satak. Muyu ning jemaah ku bagian to lauq-lauq. Wah, ndekaq mili tiang bekorban siq sampi, Tuan Guru. Niniq muat lemaq sampi, jaga ya tunggangan lemaq binatang. Iya wah. Bu niniq ngasak lemaq sampi nos. Pelungguh tiang ini kecek-kecek, kodeq-kodeq. Ini. Wande nak dengan Arab. Berembe aku berat. Ini hukum, ini hukum turutan, Mbak. Ndeq bau siq akal pikiran pelungguh tiang. Niniq muat sampi lemaq tetunggang siq pituq dengan. Ane usaq pelungguh tiang kecek-kecek, kodeq-kodeq sosok ane. Ku dengan Arab. Kebeleq boten meraq lawang. Sasekeq. Muya bekorban isiq sampi. Mun niniq kuat sampi, ndeq bau isiq akal pikiran. Laguq ini ya hukum. Jari muatan sekeq sampi untuk tujuh orang. Dawek. Ya unin hukum dawek. Bu ndeq mesti harus keluarga bae endah. Ada iya penjelasan yang tujuh orang itu untuk satu keluarga endah. Sekeq eleq Katir, sekeq eleq Malaysia, sekeq eleq Brunei, sekeq eleq Australia. Kengoneq taq nganti lemaq meno. Lah, mun seni lueq dos, sai sekeq tie, datun rampok. Lah, kengoneq taq nganti lemaq meno. Sampun anak ngandike, berembe ku tetep tejap lemaq siq Allah Taala. Sekeq semo, sekeq jemaah. Apa tan semo? Tiang hitung taun ke bekorban. Terus, tengok berembe ketunggang bembeq pun. Sekeq due telu bil lime kali engkah bekorban. Terus, muq berembe teketunggang keloen lemaq. Sampun anak ngene berembe ku tetep tejap lemaq siq Allah Taala. Ndeq bau mikir siq pelungguh tiang hal niki. Jarin korban itu adalah disunahkan bagi mereka, apa, diwajibkan bagi yang mampu. Lamun mampu ya, lamun ndeq mampu berarti tidak ada kewajiban. Terus yang ulangi sedikit, yang paling afdal itu menyembelih dengan sendiri, lamun ndeq mampu kanggo tiur dengan lain. Terus para kiai saq tukang gorok, kalau ngikuti sunnah saq baruq itu, nggih. Ini. Bu enggan bace bismillah doang, bau masih. Rombok siq doa-doa saq lain. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati, dan seterusnya. Laguq sampunan gara-gara doa niki nyuruh pada telat begorok. Kiai mangkin tukang gorok. Aneh tiba yang kiai. Bismillah, inni wajjahtu wajhiya lilladzi fatar. Aneh kiai. Cukuplah isiq bismillahirrahmanirrahim. Hadirin hadirat sami jemaah rahimakumullah. Terkaitan kance Idul Fitri, Idul Adha, ampure, sesiq kamatur. Iya, mbe je waktu tembace tasbih ini? Lamun rakaat pertame pire kali takbir? Pituq. Rakaat kedue, lime. Bu mbe je waktu tembace tasbih? Apakah mangkin, usalli sunnatal Idil Adha rakataini lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Sunat baca kebira? Sunat. Kabira walhamdulillah. Nah, terus? At-takbir terus. Baca tasbih juluq ileq takbir ataukah takbir bejuluq ileq baca tasbih? Berembe? Berembe? Unin ken hukum, ayyusabbiha baina takbiratain, agar bertasbih di antara dua takbir. Artinya, berarti takbir tepejuluq, ye lain tebaca tasbih. Jadi, apa aran? Wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, la syarika lahu, bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Allahu Akbar. Ye lain baca tasbih. Nggih. Apa tasbih teh? Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahu akbar. Subhan, dan seterusnya sampai pitu kali. Selesai, terus langsung baca Fatihah, baca bismillah, baca sampai selesai. Rakaat kedua baru pira kali? Lima kali. Ikin perlu dekat sampai paham, cuma ndak apa-apa kita sampaikan sebelum salat Id diumumkan oleh para kiai, para ustaz, meriak tan juru jemaah. Lanjut mengiring mulai mengingatkan kembali. Saya ingat lawan araq si tukang ingat masih salah, wan terjadi niki. Saq tukang peringat salah, berembe uni ya. Saq jari meringat niki jari khatib. Bare. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada seluruh jemaah. Dan mulai ngiring sembahyang Idul Adha, Idul Fitri. Mangkin rakaat pertama, sebelum baca Fatihah, kita membaca takbir sembilan kali. Rakaat kedua, takbir tujuh kali. Malik tak eksekusi. Salah iku jemaah. Iya, iya kena. Rakaat pertama adalah apa? Rakaat pertama tasbihnya itu adalah lima kali. Rakaat kedua takbirnya adalah tujuh kali. Salah iku, malik taek. Begejuh jarin saq ji pekinaq niki. Jarin, baru itu saq pertama itu, saya nggak jadi khatib memang. Seorang khatib membaca takbir sembilan kali di atas mimbar, sembilan kali untuk khutbah pertama, khutbah kedua adalah tujuh kali. Laguq lamun sembahyang niki, takbir rakaat pertama tujuh kali, rakaat kedua yaitu lima kali. Saq salah oneq, mulai siq telu nati ni siq saq jari pinaq itu. Bu terus, berembe cari dalil? Ngintu atau ndeq? Apa ni ngintu? Ah, pindah tiang ikut je. Tengok dia pandai hadis. Syarat hadis daif itu adalah, "Iza qulta li sahibika yaumal jum'ati wal imamu yakhtubu ansit" itu. Laguq separo ini lueq masih saq kadu, "Iza qulta li sahibika yaumal idi," ini. Ya, ini anu, ngintu. Ah, terus? Ah, nggih. Araq saq kadu tiang telu je ndeq. Selesai sembahyang, langsung taek, apa aranan, khatib ke atas mimbar. Cuma, saq araq dalil itu hadis daif, sekalipun daif, adalah, "Iza qulta li sahibika yaumal jum'ati wal ansit wal imamu yakhtubu, yakhtubu faqad lagauta, wa man lagha fala jum'atalah." Itu. Nah, terus saya ngaunin kena ibarat, "Bila adanin wala iqamatin." Oh, nggih. Tengaq lamun care lauq, selapuq kena kamat. Dengan mati kamat aneh, ini. Kamat care nini. Lamun segese neman mayit, sembahyang mayit ampun ni, disuruh. Kamat aneh, ini ya. Kamat apa ndeq? Kamat. Iya, kena masalah jari tiang jemaah tu pengantap. Iya, kena rauh tuan guru, tuan guru selapuq sembahyang mayit. Birauh doang dato-dato niki. Qamat ne. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Jadi pertanyaan, sai jari salaq mangkin ni? Saq besuruq atau saq tesuruq? Sengaq qamat itu, itu ning kalimat qamat. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha, iya kalimat qamat. Qamat itu berlaku, qamat dan azan hanya untuk salat fardu saja. Subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Yang lima waktu. Lamun iqamat juga berlaku untuk subuh, zuhur, maghrib, isya, asar. Pokoknya yang lima waktu. Selainnya itu aran nida. Ah, nida nane. Nah, mun nida nje iye lain tengkene yang warid, yang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nida itu hanya satu, baik salat istisqa, salat mayit, salat jenazah, salat Idul Adha, Idul Fitri, sembahyang tahajud, nidanya hanya satu, bunyinya adalah as-salatu jami'ah. As-salatu jami'ah. Enggak. Itu yang warid dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, nida ini kan bekuih kenen sebenarnya ini. Ande mana yang bahasa Arab kanggo masih. Beh, jemaah. Cara masih kedua, ane pada taek. Sembahyang sunat Idul Adha. Bau. Sembahyang mayit pun bau. Beh, jemaah. Saniman bete udut harus pada taek. Sembahyang mayit harus tipaq. Bau. Ye aran nida, bekuih. Laguq pelungguh tiang ini salah kaprah. Kamat tunin teparan. Emang kamat enggak nuni ni tu. Allah Akbar Allah. Ya kini masalah jemaah tu pengantap. Nah, tetep itu aran nida, tepat bekuih kene. Laguq lamun kamat niki kalimat kamat, Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu, dan seterusnya. Ya kini masalah jemaah tu pengantap. Sembahyang mayit, tesuruh isiq dengan. Weh, perbat. Kamat, kamat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Onde masalah, merebut ni masalah. Saq besuruh ye salaq. Lamun suruh nida je uli itu honin. As-salat, laguq jangkene jinazah ke bae nggih. Tengaq lain arti lamun jinazah. Lamun janazah mayit kene. Laguq lamun jinazah korong batang. Ya kemenaraq dengan ketiang leleq ke separuh. As-salatul jinazah, sembahyang korong batang. Ya kene ni. Mun sembahyang mayit apa sembahyang korong batang? Lamun janazah berarti mayit, lamun jinazah korong batang. Tereng no kene. Sembahyang tereng. Angkaq nggih tetep aran nida bekuih kene ni. Asal ni mayit. As-salatu alal mayyitatil hadirah. Au. Lamun nama as-salatu alal mayyitil hadir. Waraq nyelocor jemaah. Eh, bantong sama mati kapau. Lamun mame kan as-salatu alal mayyitil hadir. Lamun nine as-salatu alal mayyitatil hadirah. Mun bantong. Apa sauni aneh nengken. Pada semarang nyeken talqin lu karo ini, iya. Punani saq mame kan man rabbuki, wa man nabiyuki. Lamun mame, man rabbuka, wa man nabiyuka. Mun bantong apa uni? Man rabbukaki, wa man nabiyukaki. Allah, Allah, si lueq usul jemaah sini. Nggih, itu nida doang aran, bekuih. Pakai bahasa Arab silakan, pakai bahasa Sasak silakan, pasti pakai bahasa Inggris. Siapa ni bahasa Inggris? Dan itu bahasa Inggris. Ini. Ane mari, as-salatu alal mayyitatil hadirah. Bahasa Arab. Bahasa Sasak, eh, sembahyang mai. Atas sembahyang mayit nine ya. Bau. Bahasa Inggris, kenapa? Nine apa onin? Eh, bahasa Inggris apa onin? Ini dah tiang kita bahasa Inggris. Nggih, ampure biar waktu.